Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lawr. Iqmalavshav ngar jeqni noeqshaq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mrmuiq khof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Puivjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lawr. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq pyeuf-eu yawqghaq navluf tsawrjeuq maqtser pav ni Aqkaqyaq laer ghae-euq nar, mirkhanq yawqkhanq navluf-anr jawr-eu yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv duidui-awr, laqkhaq caerdawq nuisar of-eu dawq bifkeuv-eu ma. Gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr arpoeq khav-eu dawq, yazir yadaef-eu dawq, arpoeq khav-eu saer nyoer navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq dawq bifkeuv ma. Miqyaer dawq heu narhaq geuf-awr ya-euq tsawrhaq, arpoeq khav duidui-eu saer lavya-euq tsawrhaq lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur khawr-eu shuir saer-aq, Miqyaer-euq dawq lof-aer maqpoeq-a. Aqjox-aer maqpoeq ta laer aernar, shuir saer nae nawq-euq zir yeumanr nya mae laq? Nawq-euq saflar zir yawshuif yadaef ni yeur nya mae laq? Maqyeur nya. Nawq-euq zir yawshuif yadaef ni yeur nya-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq nae taef-aer yeur nya-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-awq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo nae iqbax-anr arpoeq bif-awr, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr maqbi ir ni yeur khof ghaq mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Nawq-euq gharduq nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni yaya-eu tiqnan jav mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr khageuf-awq. Aqyawf nawq-anr dawqluf mae. Nawq-euq nuima-anr jawr urlar-awr, zir yawshuif bifnaeq-eu laer, nawr Yeqsur-anr bi khageuf-eu laer, nawq-anr aryamq bif luf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr janlar-awq. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-awq laer maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu arpyar aqjox-aer ghae ta. Nyiq jeq tiqjeq, yawdaef daef-eu gharduq narhaq-eu dawq ngaq dawq jav mae. Smr jeq tiqjeq, heudeuq-anr siqnya-awr mr-awq. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima hawr-eu nuikhanr ghawqmya jeq jav-awr, ghawqmya jeq-anr khawf Sanqpaq Miqyaer nae daqtaq-euq arpyar-anr uqduq duq ler-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Daqbir-aq, aqyawf yawdaef daef-eu tiqyir Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrmr-aer yawdaef daef-awr yirjir-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daqtaq-eu lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq aqdir maqdaef-a siq. Narhaq sher. Ngar aqsurghaq le. Ngar aqjeq mr-eu tsaq nga. Ngar aqgar jawr-eu tsaq nga. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Garkawv heudeuq nawmaf siqnya-awr, siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq dawq khoer smr dawq noeqtaq ma laq. Yawbae dawq, ngar aqsurghaq le. Nyiq dawq tiqdawq, ngar aqjeq mr-eu tsaq nga. Smr dawq tiqdawq, ngar aqgar jawr-eu tsaq nga. Dawq heu smr dawq Miqyaer aqdui-anr arpyar daqtaq-awr baenaeq laf-euq heu ngaq jeq nae aerkhof nya taef-a. Tiq, yawbae jeq-aq, Miqyaer nae nawq-euq gharduq laeqhmq taq-euq arpyar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef la laer toeqmaeq naeqlaf-euq toeqcae-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, nawr aqgar aqjeq yamr-eu nga laer maeqnaeq laf-eu tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq saevdzeuf daefdov le-euq garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 33 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq bawqtov-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-awr, aqyawf nae sharnoeq taq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir zif mae. Sanqpaq Miqyaer-anr tsaqgeuf-awr, Miqyaer sarkur ler-euq tsawrjeuq, Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-awr, yawf-euq zaq bigeuf-eu tsawrjeuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Sanqpaq Miqyaer khawka lef-awr, tsawrhaqzaq-anr mawrjir luf mae. Mqtav dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae mirtsaqzaq-anr khawluf-eu mae. Nuinoeq dawqtawvluf yawf nae bae-awr kharmr-eu jeq siqjir luf-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq guirmaf khav-awr guirdeuv ghaq nya-eu maqngeur-a. Guirdzaq aqda ghaqkhav-awr uqkhawr dzeur-ir ni maqmr nya-a. Guirdeuv-eu jeqmanq nya gar ghoe-awr ghaqler ma laer maqlmq nya-a. Jeqmanq khav-eu kawr-eu baqdanae yawqhar yawqha maqlanr dzeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq myavnuiv-aq, yawf-anr yeu-eu tsawrhaq khawr-eu, yawf gaq gar ghoe-eu tsawrhaq-anr maqcaevler ni hawpir naeq-euq mae. Shir-eu lafkhoer kakhof naeq-awr, maef ngae suf ngae maqbi shir-a. Ngaeqghae khawpir-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr, aqdui-euq saflar noeqtmq-eu ma. Yawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mirnae, aqyawf lafkhoer laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef la laer toeqcae maeqnaeq laf-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, Nawr kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gar taf kuirtof maqciq anrni yawhaiq jeq-anr yanr-awr can-awq. Noeqsiq noeqmawr nya-eu ghaq, yaqsiq tsawrganr-anr khawtsov taq-awr, dawrga ghaq mqdzer mirdzer-anr bafleur haw-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 11 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Kali-euq arnan ngae nan-euq gharduq shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-awr, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf ni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, nawr aqgar aqjeq yamr-eu nga laer maeqnaeq laf-eu tiqjeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq saevdzeuf daefdov le-eu garma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu lafkhoer narkhaq geuf-eu gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu dawq ngaq dawq jav mae. Tiq, yawbae-euq dawq-aq, ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq duqpur aqjeq le, aqjeq-a. Nawr aqjeq-eu gharduq daefle, nawr uqduq aqjeq-anr tanqle. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 14 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr mr-awr, aqyawf nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr narkhaq geufni, aqyawf Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer Pawrluv khawf heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf jan-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer Kali jawrle ni maqaer, nawmaf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpaeq taqni maqaer, ngar guiqlanq sharluf ma. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr, Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq saevdzeuf aqjox-aer yaghae ta. Miqyaer-aq, ngar mr gar navmaqtser pyeuf gar haw-eu mae. Ngar aqsurghaq-anr durle. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyuni anr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, khoermirnae nawmaf laejae duidui-eu lafkhoer jan-eu jeq khoertav muiq-eu jaq-eu jeq bilanq lar-awq. Muiq-eu jaq-eu jeq khoertav yaqsiq tsawrganr bilanq lar-awq. Yaqsiq tsawrganr khoertav yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bilanq lar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq khoertav daqtser ov tser-eu jeq bilanq lar-awq. Daqtser ov tser-eu jeq khoertav Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bilanq lar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq khoertav Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq bilanq lar-awq. Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq bilanq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, aqdui loq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawmaf heudeuq tiqbyan tiqlof anr nar, gardanr tsoeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawmaf siqnya-eu jeq byanjaeq lar taef-a laer aer-eu mae. Yawmuiq-aer yanrzanr-aer yawdaef daef-awq. Nawr maeqnaeq tsovnaeq ngae khawf, yawmuiq-aer yanr-awq. Khoerdeuq-euq maeqnan yawmuiq-aer daef ghae-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-anr maqaer, nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, kakhof naeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui aqsurghaq maqkaq, daef-eu yir heu lafkhoer aqjeq bifnya-eu le laer mae. Ngar Kalizaq armur gharduq aqjeq mrnya-eu nya. Aqsurghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnya-eu nya. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 12 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq-anr cawba naeq-eu gar khoer-aq, Kalizaq deuq loq-eu lof-aer tiqbyan ni cawba naeq-eu taef-aer khawf maqngeur-a. Aqcawq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui lar nyani khawf jan-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr tserdov-eu ma. Nawmaf ir-awr arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yiflar-eu gharduq ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma. Khoermirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoer-awr, nawmaf Aqda Miqyaer-anr kharshar-eu dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a laer, Yeqsur aqdui-anr khawf aertaq-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer dawqcaf dawqjawr mr-eu mawrkawr aqjeq-a. Aqdui Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr dawqcaf dawqjawr aqjeq yacaf aqjeq yajawr naeqlar. Guiqlanq dawq aqsurghaq-anr maeqnaeq-eu tsaqlar. Yawrsuv sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer, Yawrsuv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer iqnan noeqcaev-awq. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq maqsoq boftaq mir, mirkhanq-euq Miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq-eu lof-aer, nawmaf ghae tanq nmr lor. Maqngeur nar, nymq-mr nawmaf jawrluf-eu mirkhanq heukhanq-anr jawrluf-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq-euq Miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr tanq nmr lor laer nawmaf noeqcaev-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq miqshawr yaq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr tanq ma laer Yawrsuv aernaeq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, aqjox-aer pyeuf khawf, Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr geurni yawdaef daef-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar javlar. Ngar aqgar jawr-awr, aqsurghaq naeq-aer daeftaf jawrtaf-awr cawqcawq taf-eu tsaqlar. Ngar Kalizaq armur aqgeu mur naeq-aer gawfluf-eu nya. Heudeuq siqnya-awr mr-awq. Miqyaer nawq-anr ymq-mawf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Daqbir-aq, aqyawf-euq tiqyir Miqyaer-euq nuikhanr mr-awr, aqyawf shir ngae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer bi bafpanq-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lmqbymr lafkhoer buf-ir-euq mae. Irsaqtav yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, maeqhu paw le-eu aryamq-anr nawr maqngaeq maqtmr ni jawr te laer ngeur nar, Yurdav tsawrhaq-anr ngaeqghae dan teq-eu jeq mq khoertav nae oe-awr, aqyawfmaf-anr kakhof taef-a. Aerkhawf, nawr ghaq yashir-awr nawqda-euq cuif danq-ir taef-a. Aerkhawf, aqsurghaq aernya nmr, heulof-aer ghae-eu aryamq arlawr-anr gardanr bicoeq-eu laer, nawq-anr Sanqpaq Miqyaq bipyeuf lar-euq maqsiq tawr laer, Mawqdaqkaer Irsaqtav-anr aernaeq-eu mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 16 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, mirtsaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer yawmuiq paq-aer hawluf-awr, aqyawf-anr sarjax yif-eu deuq-anr ghaq bif luf mae. Yawmuiq paq-aer maqsar noeq ni khoerlof-aer mrlaeq-eu mirnae, iqnan nae ardanq bae-awr maeqhu paw daef davlef ngae, nawr aqmyanluf guir yadeuv taef-a laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Haqnaqnir sanqpaq Aqsaq-anr aernaeq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar ghaqler ni noeqtsov taq-awr caevluf ma. Tiq ghaq tirghaq aqlaf nae tanqcae cae-eu bawq-iq ghaeluf ngae, ngar yawf ngaef yawqkuq-anr maqtanq. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq-aq, ngar daefluf-eu-aq, Kali gharduq ma. Shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer ngamaf yadaef luf-eu heu aernyaf maqnyeuv-eu shaqzanq heu-aq, maqsar caev nya gar keuvni huiq-eu mqmaq maqbyav zarzir yif-eu yawshaef khanqsaer-anr yanya ni laeqhmq taq gar dur-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawqnae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae nawr khoerdeuq-anr aertaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir-euq arpyar aqjeq le? Nawr dawq heudeuq-anr juir taq-awr ymq nya nar, nawr yawdaef daef-eu laqkhaq caer-eu jeq byan taef-a. Tsawrhaqzaq garkawv aqjox-aer kawv khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr-anr uqduq duq ler-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax yif gar nuikhanr jav-awr, jaqmyawf zaq irsaqzaq maqtawq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq zirbaw zirya-awr, nuisar of-eu uqtaf, khanqlanr khar maqya laer aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, Ngamaf nuima huiqhuiq-aer ardzaeq maqaer, Miqyaer ngaq-anr gar bifnaeq laf-euq ardeuv khoerdeuv-anr taef-aer ngamaf mrluf-eu ma. Nawmaf aqyawf nae ngaq-anr bimr laf-euq ardeuv khoerdeuv-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daqtaq-eu lof-aer maqmr-eu tsawrhaq maqdaef-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir aqjox-aer mrmr-aer zirdaef jir-euq nga. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni taef-aer mrmr-aer daef-awr zirdaef jir-euq mae. Aqdui khawf daefzir-euq arpyar aqmyan bof-awr yawdaef daef-eu gharduq uqshoe narhaq-eu dawq khoer ngaq dawq-anr aqmyan aerkhof-eu laer te. Dawq khoer ngaq dawq hawr-eu yawdaef daef-eu arpyar aqjeq-a laer narhaq-eu ngaq jeq jav mae. Heu ngaq jeq heulof-aer mae. Miqyaer nawq-euq gharduq laeqhmq taq-euq arpyar jav mae. Nawq-euq daefzir yawdaef aqjox-aer yadaef-eu laer toeqmaeq taq-eu jav mae. Nawq-euq zir arsaq yawmuiq-aer saqnya ni laeqhmq taq-euq mae. Nawr aqgar aqjeq yamr-eu laer khawf laeqhmq taq-euq mae. Nawq-euq saevdzeuf daefdov lef-eu garma khawf laeqhmq taq-euq mae. Nawr nawq-euq daefzir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq ngaq jeq jav mae. Daefzir dawqpaeq aqjeq-aq, nawq-euq saevdzeuf aqjox-aer yaghae ta. Nawq-euq daefzir aqjeq bifnya le. Nawq-euq daefzir lafkhoer dawqtsaf dawqjawr aqjeq le. Nawq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav le laer, heu ngaq jeq noeqtaq-awq. Taqngaer de. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawma shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr coqdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaq khawf maqjawr, yawma noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq jeq byanlar ngani. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawma jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawma shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr coqdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaq khawf maqjawr, yawma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.